Екінші татамиге финалдық беттешке дайыр тұрғыла бұл беттештен кейін. Қуанышбек Нұрғазы Әлдішор, Ораз Маматов, Адис Алин. Қырқсегіз қайрамда салмақта бірінші, екінші, үшінші орын деліген қыздар. Ақ дзюдоғы менен Силу Аземді түшкілі. Тамиде жеңишке Барбашев Арнал жетип, өз салмагында 3-чү орунга ээ болду.
2-нчи татамиде жеңишке Жумабеков Азимбек жетип, өз салмагында 3-чү орунга ээ болду.